Urubambapi, Pumahuanca wayq'upi, wichay tablaqaqa ichhu ichhu sunqupi huk atuq llakisqa puriyninchik. Chaysis nin, Ay, kaytaña muyuramushan taytacha señor Torrichá fistan, imatataq apaysaqri? Ña riki apayniña imasunqa agroecológico papata, Pumahuanca manzanatapas. Pisilla para unuyku kunan wata. Pisi. Ichaqa askha, askha. Cuellos blancos hatun juizkuna, malafi corrupcionkuna, lluy Perú nacionninchismi. Santa Cruz ninkupas hukniray kasqa. Makinkuna, chakinkuna paskarakapu. Qhawaychik. Qhawaychik. Kay, kayñataqchu Santa Cruz ninchik kanman? Ruphashan. Santa Cruz ninchisqa khuyapaywaqninchis kaymi kashan ñuqanchispas. Ay, chayllamansi munay takispa tukaspa hamushan maestro takiq tukaq llutun. Imamanta asinki yaw kujudu, kaytaña hamushan. Chaysi atuq nisqa, ay kay ima munay takikunata yachayrachikusqa maestrowan. Ay ichaqa ñuqaykutaqa atuqtaqa manchakunku yuthu. Chaysis karuchallamanta napaykusqa. Buenos días, maestro. Maestro takiq tukaq yuthu. Valeykusayki papay, ama hina kay yachaychiway ima sumaq takisaykikunata tukasqaykita ima. Qami riki yachachinki Urubambakunamanpis kay siklla tusuyta papay. Ñuqaña apamusayki papay phisqa arroba Pumahuanca manzanata. Ama hina kay yachaychiway. Chaysi maestro tukaq takiq yuthu nisqa. Ima estudiollaykipas kanchu? Ari papay, estudiasini Qosqopi, Instituto de Música Leandro Alviña, San Blaspi. A ver, a ver, a ver, vamos a solfear conmigo. Do, re, mi. Fácil, papá, fácil. Dice. Dorotea, renegona. Ya, ya, basta, basta. Nishu jasusimi kasanki. Ancha chikamuyra. Chaysi riki atuqqa risqa wasinman. Wasinpi riki espejopi awjata hap'ispa riki qhasusiminta sirakuyta qallarisqa. Imamanta asinki kujudu. Nanakumi yaw Dorotea. Supaynin kan. Ay. Chayqa siminta sirarukuspa pasasqa maestro takiq tukaq lluthuman. Chaypi imamunay takikunata, tusuykunata tukasqata ima yacharachikusqa. Yacharachikuspa Pumahuanca wayq'untintas imamunayta uyarichikuq. Chaypi runakunapas kusisqas chay chay wayq'upi. Chayqa chay wayq'upi tukasqankuna imamunay tukasqan takisqan ima uray awamarkakamas uyarikuq hasta k'ullkachakunatapas wit'iqyachispas tusuchin imarqa kay televisionpi q'arasiki q'arapuku p'asñakunata hinas tusuchin kara takikunatapas hurqullansi barbikuchata wawachipurayki barbikuchata wawachipurayki ayayay imayman takichakunata chayqa imariyuqchi kay atuq desagradecido manas ni profesornintapas napaykullanpaschu laduntas pasan ni napaykullanpaschu takiyuspa ichirkachaspa chaysis ni phisqa arruba manzanatapas Pumahuanca manzanata manas apan quyanpunchu haywanpunchu chaysi haynunchay tarde maestro takiq tukaq lluthu ichhu ichhu sunquchay pakarukusqa atuqta hamushan takiyuspa charangun tukayuspa huqta lluthu qaparisqan chak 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 ay qhasusunki atuq waqman lluyta qhasurakamusqani witharakamusqa chay celularninta hurquspa waqmi ay urgente urgente Urubamba Urubamba urgente ambulancia ambulancia urgente a la quebrada Pumahuanca. Chaypi tukukapun cuento. Kay cuentota willawarqan huk chaypi tiyaq tiyukuna tiyuykuna chaymanta huk wayqinchik compañero Cristóbal campesino abuelitoykunaq uywa michiqmi Pumahuanca haciendapi. Gracias napaykuni kay compañerota paymi yachachiwan. Él me ha enseñado. Él fue mi primer maestro de la Universidad de la Vida. Y esta Universidad de la Vida es este evento también que ustedes están realizando. Yo me considero parte. Noviembre, el mes de nuestro Túpac Amaru, de ese pensamiento continental de liberación. Y ahora se ha eslabonado, como sabemos, en 1820 y tantos, con el movimiento libertario de América Latina por Simón Bolívar. Y eso vienen estudiando nuestros científicos sociales del pueblo para dar su mensaje. Y nosotros aquí, los artistas, tenemos que recordarlo, recordar en esos tres muchachos que han brindado su vida por nosotros. Les agradezco al nombre del Taller Arte Andino Amauta del Cusco. Gracias.